Governadór Banku Sentrál hateten funu iha Médiu Oriente afeta ba ekonomia no investimentu Fundu Mina-Rai Timor-Leste. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste hateten funu ne'ebé akontese Médiu Oriente agora daudaun bele fó impaktu ba ekonomia mundiál, no mós afeta direta ba ekonomia Timor-Leste, inklui investimentu Fundu Mina-Rai. Ita uza dolar ne'e. Ita uza dolar, ho mina ninia folin sa'e, dolar ne'e nia folin bele sa'e, nia folin bele tun. Ne'e ka? Ne'ebé ke agora daudaun, ita observa hela, tanba kuandu folin sa'e, di'ak mai ita tanba ita sosa sasán iha liur ne'e baratu. Mas nia problema maka ita-nia esportasaun ne'e karun. Transmisaun ikus maka ita-nia investimentu Fundu Mina-Rai. Kuandu mina ninia folin sa'e, halo ekonomia mundiál ne'e bele hetan resesaun ka, la resesaun, mas hanesan bele tun uitoan tanba sasán folin karun, ida-ne'e bele afeta ba ita ninia investimentu Fundu Mina-Rai. Nune'e ami Banku Sentrál kontinua observa transmisaun de efeitu, ita bolu dehan xoke esternál ne'e ba ita ninia ekonomia, no mós ba ita-nia investimentu Fundu Mina-Rai, no utilizasaun dolar ne'e. Ezekutivu ne'e akresenta, folin mina ne'ebé sa'e bele afeta diretamente ba indústria sira iha rai-laran, liuliu setór sira ne'ebé uza mina nu'udar matéria-prima. Kauza ne'ebé ke mai husi esternu, ne'ebé ke afeta mai ita. Entaun, bainhira ita observa sobre xoke esternál, ita tenke haree ninia transmisaun. Ba Timor-Leste iha transmisaun lima husi efeitu mina ninia folin sa'e mai ita. Primeiru, bainhira mina ninia folin sa'e, nia afeta kedas ba indústria ne'ebé ke uza mina hanesan bahan baku primeiru. Ida-ne'e liga liu ba indústria transporte. Ninia transmisaun segundu maka ba fábrika sira ne'ebé ke prodús sasán. Tanba fábrika uza mákina, mákina presiza mina hodi prodús sasán. Entaun, bainhira nia folin mina ne'e sa'e, kustu de produsaun ne'e aumenta, sasán ne'ebé ke nia prodús kuandu sai mai iha merkadu, ne'e ninia folin aumenta. Kuandu folin aumenta, ita sira ne'ebé ke sosa sasán ne'e maka ita sente. Ne'e transmisaun ne'ebé ke afeta ba ita bolu dehan setór utilidade, no mós setór ne'ebé ke prodús ai-han. Utilidade refere ba, por ezemplu, eletrisidade. Mina nia folin sa'e, klaru ke sei aumenta kustu de produsaun ba eletrisidade ninian. Grasas a Deus, ita iha Timor ne'e eletrisidade oferese husi governu. Ne'ebé ke to'o agora ita la rona katak governu atu hasa'e folin de eletrisidade nian. Mas ida-ne'e afeta duni ba kustu de produsaun. Banku Sentrál Timor-Leste kontinua halo observasaun ba transmisaun xoke esternu sira, hodi komprende oinsá impaktu husi konflitu iha liur bele afeta ekonomia doméstika, inklui utilizasaun dolar no estabilidade finanseira nasaun nian. Rekorda katak tuir relatóriu husi Banku Sentrál Timor-Leste, Fundu Mina-Rai Timor-Leste iha trimestre dahaat tinan 2025 hamutuk biliaun 18.61, kompara ho trimestre anteriór, biliaun 18.95. Totál reseita ne'ebé simu iha períodu ne'e hamutuk millaun 11.37, no rendimentu brutu husi investimentu to'o millaun 251.64. Rendimentu investimentu Fundu Mina-Rai iha trimestre ne'e atinje porsentu 1.68. Aas liu kompara ho sasukat merkadu ne'ebé marka iha porsentu 1.58. Simão Ximenes, Octaviana Isidoro, GMN.